cacing buat obat anaknya. Oh, ya udah gua tanyain dulu dah. Gimana cara makan tuh cacing? Direbus sampai bikin pesmol. Iya. Jack, lu beneran mau ngasih bebek cacing? Iya. Lu baru denger ada obat cacing? Lo aja nggak gaul. Wah, nggak paham lu. Lo yang nggak paham. Leo. Purnomo. Iya. Man, Pak Galau lo. Lu berdua. Mbak, kenapa jadi tukang ojek? Emangnya kenapa? Nggak kenapa-napa sih, Mbak. Jadi tukang ojek itu pahalanya banyak. Kenapa? Pahalanya nolongin orang yang capek jalan kaki. Kenapa nggak jadi penjaga toko aja? Kan pahalanya banyak. Apaan emang pahalanya? Pahalanya bisa nolongin orang yang kecapean beli baju. Kan, Meo. Aduh, perut gue sakit banget dah. Mending mana sakit gigi apa sakit perut? Ulu-ulu Pak Haji, kayak lagu dangdut aja tuh. Pak Odi, kalau lagu dangdut, daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Bukannya sakit perut. Iya, lupa. Dur, ngapa ngebahas lagu? Perut gue sakit nih. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Tini. Mau beli gado-gado ya, Mbak? Anu, Mbak. Ini bukan mau beli gado-gado. Ini cuma pengen main aja. Soalnya bosen di rumah sendirian. Aduh, maaf Mbak. Bukannya Surti nggak mau nemenin. Tapi anu. Kenapa, Mbak? Anu, Babe kan lagi sakit perut. Jadi Surti lagi nungguin Babe yang sakit. Babe udah dikasih obat belum, Mbak? Belum, lagi dibeliin. Ya udah, kalau gitu Tini pulang aja deh. Iya deh. Maaf ya Mbak Tini. Udah apa-apa Mbak Surti. Mari. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau kata saya, mbaknya lebih cocok jadi penjaga toko. Penjaga toko itu di mall gajinya lumayan besar loh. Lagian mbaknya putih, kalau jadi tukang ojek nanti jadi hitam. Ada lowongan kerja di mall? Nggak tahu, cari aja di koran. Ya, saya pikir situ nanya-nanya mau kasih lowongan kerja. Kasih ya. Yaudah, makasih Mbak. Aduh, perut gue sakit dah. Si Tisna. Bukan, Mbak Tini. Mau beli gado-gado, Mbak Surti? Enggak, Pak Odi. Katanya cuma mau ngobrol. Gua aja dah beli gado-gado. Lagi lapar. Nggih. Sama Mbak Surti, saya juga ah. Nggih. Sakit perut gua nih. Nggih. Hah? Assalamualaikum, Mbak Ratna. Waalaikumsalam. Mbak Tini. Sampai. Tis, dapat. Dapat. Dapat apaan sih? Emas. Hah? Emas? Iya. Nih. Alam bel, mana ada emas kayak begitu? Pur. Ini teh emas dalam tanah. Rasa lu, Tes. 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 Pingsan gue. Kadang Tini suka SMS-an sama Bang Kasman. Tapi dari tadi Abang nggak balas SMS Tini. Jadi Tini pikir Tini jalan aja ke sini mau ngobrol. Aduh. Maaf Mbak Tini, kenapa? Ya wis, Man. Kalau memang jadi pikiran, dibalas aja SMS-nya. Udah, Ndro. Tapi sekarang malah kagak dibales. Nah, lo, Man. Marah dah. Ntar pulang lo habis lo. Eh, Det. Lu jangan bikin gue panik dong. Wah, lagi ngobrolin apa nih? Seru banget. Sampean. Iya. Terus, Pak. Iya. Ini nih. Aduh. Aduh. Alhamdulillah. Kenyang deh perut gua. Ulu-ulu sama, Ji. Perut saya juga yang tadinya berisik, sekarang jadi tenang. Tisna mana ya? Lama amat. Sampai. Nah, no dia orangnya nongol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tis. Aduh. Beh, Aduh. kata Ojak, minum cacing aja, Beh. Biar sakit perutnya hilang. Ya, gogah. Masa gua disuruh nalan gituan lu kata gua burung apa? Ini, Beh. Kagak. Beh, tuh. Telepon tuh. Oh, telepon lu. Oh iya. Halo? Benar, gua sendiri yang nganterin tuh orang beli cacing buat obat anaknya. Oh, ya udah gua tanyain dulu dah. Gimana cara makan tuh cacing? Direbus sampai bikin pesmol. Iya. Eh, Cak. Lu beneran mau ngasih bebek cacing? Iya, Lu baru denger ada obat cacing? lo aja yang gak gaul. Nggak paham lu. Lo yang gak paham. Leo. Purnomo. Iya. Keganggu. Daripada ribut, ya harus segera dibalas. Tuh, Kadet. Tadi lu nyuruh gue jangan balas SMS. Ntar gue bisa ribut ya bini gua. Tapi saya sering SMS-an sama istri saya. Lantaran saya itu ada yang mau dibicarakan tentang rumah makan saya yang terus merugi. Sebenarnya saya ingin tutup saja rumah makan itu. Tapi nggak bisa. Soalnya saya udah bayar sewanya selama 2 tahun. Apa Sofian tabraknya? Iya. Man, kalau Pak Sofian sama istrinya itu ada hal penting yang memang harus dibahas. Lah kalau situ bahasa apa, Man? Bang Kasman, nanti siang mau makan apa? Ini Bang. Makasih Bang. Bobby! Kamu baru balik? Ya. Bareng ya, aku pengen beli gado-gado ibu kamu. Nungguin siapa? Menunggu siapa-siapa? Ih, Bobby, tungguin! Dulu, waktu Bunga belum lahir, istri saya juga sama kayak istrinya Bang Kasman. Sama gimana, Pak Sofian? Kalau saya kerja, dia sendirian di rumah. Bosen katanya. Ini pernah nih, suatu ketika saya sedang rapat di kampus. Saya lupa ngabarin kalau saya itu akan pulang malam. Ya, akhirnya malamnya pas saya pulang, dia cemberut. Saya nggak dibukain pintu. Nah, lo, Man. Ntar lo kagak dibukain pintu lo. SMS-nya belum dibales. Belum, Pak Sofian. Wassalam, Man. Mau kemana lo? Balik gue, Det. Pak Assalamualaikum.